أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Sugpat sin manga lecture natu', manga limabay. Alhamdulillah, nakabalik in amu ini biya' lecture natu' ha lawm masjid. Alhamdulillah, in katan kitaniyu, yari da man kondisyon nagjajamaa. Dakula' ha ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in nahinang natu' in pardaakan niya. Pasal in shortcut sin dunya, in shortcut sin dunya mayta' piyakari kitaniyu sin Allah sa temporary. Duwa lang in parkala' niya. Supaya kaw sumumba kaniya, iban magkaagad kaniya. Period. Amura yan in kahanda' ha piyakari kitaniyu sa dunya. Sumumba iban magkaagad. Way na dugaing. Ha lugay sin yari kaw ha dunya, in dunya ini adlaw iban dum, lugar iban panahun. Amuna ini nakalaung sa dunya, lugar iban panahun, dum iban adlaw, parasahan iban ngi' sin parasahan, sibpit iban maluwag. In akida natu', in dunya wayruun pirmaminti. Way ini butang sin Allah ha babaw sin dunya in pirmaminti kaw parasahan. Di'. Di'. Maskin yaun pa kaymu in katan-katan sin, hangkaray da in parasahan mu. Pasal maskin nagtambak in sin mu, na dumatung in diabetic, high blood. Wayruun parasahan niya. Dumatung in sakit sin heart niya, maintenance sa isab. Maskin kaymu in dunya, umika awn sakit sin baran mu, wayruun parasahan mu, tuwan. Yan in parkala' niya. Awn na isab mayta' hinangun sin Allah, way sakit, kondisyon sin baran, akal, pangatayan, dugu', wayruun sakit niya. Malaingkan way sin. Problema na isab. Ya. Problema na isab. Hangkan na in dunya ini, wala' hinang sin Allah sa parasahan pirmaminti, wala'. Wala'. Mayta' yadtu? Pasal hinang sin Allah in dunya pirmaminti parasahan, na di' natu' na katumtuman in surga'. Way na magpangarap sumud pa surga', pasal surga' na. Kaya, na laung sin Allah, pakinamun sa sibpit, kasupaya nila na isab katumtuman in naraka'. Problema, sakit, unu-unu na amu ini dumagpak kaymu di' mu kabayaan, na in yan pa-remind kaymu. Sa' wala' pa duun, wala' amu ini nakatiyu-tiyu in sibpit sin naraka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kaw maka-ready. Ya, hangkan na in shortcut, piyakari kitaniyu sin Allah ha dunya, kasupaya kitaniyu sumumba iban magkaagad kaniya. Way na dugaing duun. Ya. Way na dugaing. Bali in ayat natu' ini, asal ini bayta' sin Allah kātu'niyu, ha laung sin Allah, وإن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. In explain sin Allah duun, in kamu manga manusiya' laung sin Allah, kaingatan ku in situation niyu ha dunya. Awn maghinang marayaw, awn maghinang mangi'. Kaingatan ku laung sin Allah. Ya. Kaingatan ku laung sin Allah in kamu manga manusiya' duun ha dunya, ha lugay sin yaun kamu naghulas ha dunya, awn maghinang sa marayaw, iban awn maghinang sa mangi'. Awn sumumba, awn di' sumumba. Awn magkaagad kāku', awn sumulang kāku'. Kaingatan ku laung sin Musa. Ya. Hangkan na in ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pwede niya pukusun in kada kitaniyu, kada isa makhluk niya, pasal siya in napapanjari. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Kaya niya pukusun in katan-katan tau ha dunya, sa' laung niya, "Sujud kamu." Kaya niya. Kaya sin Allah in katan manusiya'. Ayaw kamu sumulang. Isang declare lang. Kun. Way na. Malaingkan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' ku yadtu hinangun. Pasal dihilan ta kamu freedom. In freedom ini, kamu in magpi. Allahu Akbar. Kamu in magpi, naka-lecture ku kaniyu, in duwa ra parkala' in dihilan sin Allah freedom sa dunya. Duwa lang ha makhluk niya. Duwa lang ha makhluk niya, dihilan niya sa freedom, magpi. Tumtuma niyu, ha? Manusiya' iban jin. In jin, wala' nakapas. Dihilan sin Allah sa pagpi, wala' nakapas. Pasal in kamatauran na pi nila, di' kabayaan sin Allah. In kitaniyu na isab manusiya', 50-50. 50-50 kitaniyu, Allahu Akbar. Ha? Pasal, awn yan manusiya' in napi niya, di' kabayaan sin Allah. Awn na isab manusiya' in napi niya, kabayaan sin Allah. Na in situation natu' duun, 50-50. Ya, 50-50. Hangkan na laung sin saytan, in tupu ni Adam, kaya ku sila katan pasujudun kāku'. Laung sin saytan. Tupu ni Adam, in majority kanila laung sin saytan, kaya ku magsujud kāku'. Amura kuman laung sin saytan, di' ku kaya pasujudun kāku', hula' sin Arab. Hula' sin Arab. Mayta' yadtu? Kabarakat sin Nabi Muhammad. Pasal in Nabi Muhammad Arab. Ini declare sin Nabi Muhammad, in hula' sin Arab, di' makasumba sa saytan. Ya. In bichara duun majority. Awn da isab manga hula' sin Arab, awn manga nagsusujud sa barhala', malaingkan bukun majority. Okay, ha? Biya' Pilipinas. Way kitaniyu nagsujud sa barhala', malaingkan in majority, naghulat sa Pilipinas, simusujud sa saytan. Simusujud sa barhala'. In majority. Kaya in bichara natu', in bichara sin agama Islam majority. Ha, in katan kahula'-hula' sin Arab, in majority kanila, wala' na kaya sin saytan magpasujud kaniya, wala'. Wala'. Mahindu mu hadja duun sa manga hula' sin Arab, awn manga simbahan niya, manga ribu, mahindu mu lang. Kaya, yan na, amu in laung sin Nabi Muhammad. Okay. Malaingkan laung sin Rasulullah, in makaya sin saytan sa manga Arab, sila-sila ra magkakalu'. Amu in laung sin Nabi Muhammad. Di' makaya sin saytan pasujudun. Malaingkan laung sin Nabi Muhammad, makaya sin saytan sa manga bangsa Arab, sila ra magkutkut. Kita' niyu na biya' mambu, Allahu Akbar. Kita' niyu naitabu sa Libya, naitabu sa Syria, naitabu sa Lubnan, naitabu sa Iraq, sila-sila nagkutkut. Allahu Akbar. Kita' niyu miracle sin Nabi Muhammad sa katan bichara niya, yari na dimagpak. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Baba i-shortcut natu' in agama, tumtuma niyu. In agama, di' makawa' sa pangan. Di'. Awn yan manga Muslim, amigo, manga kulang in akal niya, isusulatan in taykud niya. "I am proud the Muslim." Oh, proud ku the Muslim. Pagka di' magsambahayang. Kuli bagbag. Allahu Akbar. In Islam, action. Action. Apabila hinang mu in agama, Muslim kaw. O kaya mikapangan, wayruun. Di' makawa' in agama Islam sa pangan. Mayan laung niya in ama niya imam, in ama niya ulama, in ama niya biya' ini, pakil. Di' ba kaw siya palahubug? Bukun siya Muslim. In Islam, duun mabichara sa action, hinang. Hangkan na in agama Islam, apabila mabasa niyu sa Qur'an in din, na duwa meaning. Din, in din ini agama. Na ha Qur'an na duwa meaning niya. Magpa-meaning in din sa action. Magpa-meaning na isab in din sa pahala'. Maliki yawmiddin. Di' bukun agama yan. In din duun bukun agama. Allahu Akbar. In meaning sin din duun, pagdihil sa pahala'. Allah, in tagdapu sa adlaw kiyamat, dihilan niya pahala' in nag-agama sa agama niya. Lakum dinukum waliya din. In meaning na isab sin din duun di ha dunya. Action. Kaniyu na laung sin Nabi Muhammad, hinang niyu. Kaku' isab hinang ku. Hinangun ku kaku'. Hinangan niyu kaniyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad. Lakum dinukum waliya din. Allahu Akbar. Ha? Hinangan niyu na in agama niyu. Hinangun ku da isab in agama ku laung sin Nabi Muhammad. Lakum dinukum waliya din. Ya. Hangkan na in meaning sin pamadi ha dunya in din, action. Action. Allahu Akbar. Bukun pangan. Na mikapangan hadja, ay wa akal mu. Kami laung niya manga grupu sin manga Muslim, di' magsambahayang. Allahu Akbar. Action in agama Islam. Ya. Na mura-murahan, ma-preserve natu' in agama natu' ini, agama Islam, apabila biya' ini, mapirmaminti awn magdihil katu'taniyu sadaka, magpatumtum, magpa-remind. Ya. Na in kitaniyu ini, manga malaas na, kaimbulnal niya, apabila aku ini na, di' ku na maitung in mas mataud pa in umur ku nakabin. Titiur aku man in umur ku nakabin, ha. Na mura-murahan, pasal sin ulung sin Allah ha tau piyapi, dakula' tuud da sign ha kiyaulungan sin Allah in tau piyapi. Ha? Pasal in manga kaanakan natu' bihaun, na nagiguskus ha guwa'. Pila na in anak natu' di' piyanganak sa piyapi, nag-school na ha guwa'. Na insya Allah kunsum yan, na awn na isab tumulak, anak natu' taga piyapi piyanganak. Ha, mag-school duun sa Madinatul Munawwarah. Kunsum tumulak siya. Pasal dimatung na in visa niya. Ya, dimatung na in visa niya, yan in visa niya. Tikid da kuman in amu in tagaran. Ha, na dakula' yan, maka-save atawa maka-protect ha manga apu natu', manga anak natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibutang mu makaubus siya, na way na kitaniyu di ha dunya. Ha? Malaingkan in makakawa sa amu ini kalabihan niya iban pahala', iban karayawan niya, manga anak natu', iban manga apu natu'. Pasal pirmaminti in duwaa natu' pa Allah, sa di' malaung in manga apu natu', manga anak natu' sa pag-agama. Pasal apabila in manusiya' malaung, na way na pus niya. Apabila in manusiya' kadi kumugdan in pag-agama niya, di ha dunya, na way na pus niya sa dunya, iban adlaw kiyamat way na. Way na pus niya. Mas marayaw pa in karabaw kaniya. Mayta' yadtu, atura unu in dalil mu, Ustadz, mas marayaw pa in karabaw kaniya. Ha adlaw kiyamat, apabila makita' na sin way nag-agama kimugdan, in mayta' bu kaniya, makapanganduy, "Ya laytani kuntu turaba." Ha? Pagkita' niya sa manga hayup nahinang lupa', na laung niya, "Mas marayaw pa, ya Allah, hinangan aku lupa'." In meaning niya, "Mas marayaw pa," laung niya, "hinang mu aku dunya karabaw kanding." Allahu Akbar. Pasal wala' kimugdan in pag-agama niya. Allahu Akbar. Hangkan na, balik-balikan ku, dakula' kabarakat sin tau piyapi, ulung sin Allah. In amu ini mismu manga anak natu', piyanganak di ha piyapi, in yadtu na sila na mag-school sa manga area, kapangandulan in agama niya. Kapangandulan in amu ini akida, kapangandulan in manga paghindu' niya. Anak sin taymanghud natu', si Abdul Karim, na in anak niya tumulak kunsum, duun mag-school sa Madinah Al-Munawwarah. Hula' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, duun da isab aku nakaubus, insya Allah, subay iban anak ku yadtu magulang. Bali mura-murahan, na siyu katu'taniyu biya', awn manga income-income niya tiyu'-tiyu', na way da isab ngi' niya in unu ba ini, magpabaun kita ni kanila dakula' pahala'. Dakula' pahala' pasal ma-standby pa siya sa Manila, mag-medical pa, kumaun pa siya, magbayad pa sa paghulaan niya duun sa Manila. In ama niya, okay, kumplitu in kuwan niya, malaingkan, amu ini pasal sin jamaa natu' sila, iban kita-kitaniyu grupo, na way da isab ngi' niya itu mabang kitaniyu 100, kaiman, para sa amu ini, maipakita' in amu ini katan kitaniyu magtaymanghud, hambuuk in baran natu', hambuuk in amu ini parkala' sin kari sa katu'taniyu. Mura-murahan, kunsum, ipangayu' natu' pa duwaa, ha dugaing pa sa tabang natu' kaniya, na ipangayu' natu' duwaa in magsaksis, in amu ini anak niyan makaubus, makahati sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku, bukun para katu'taniyu, para sa manga apu' natu' iban manga anak natu'. Ha? Para sa manga apu' natu' iban manga anak natu', di' sila malaung. Di' sila malawa' ha dān pag-agama mabuntul. Ha? Na yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, hisiyu-siyu kaniyu in amu ini biya' awn manga dakula' hati niya maluag in rizki niya, na pila-pila na, na tumabang kitaniyu, dakula' tabang, sa karna' kabayta' sin Rasul, biya' da isab kaw nangjihad. Apabila makatabang kaw sa talibul ilm, ha, amu ini nanununtut sa agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yari in ama niya, ha, in bunnal niya, way da isab ini bayta' sin ama niya in biya' ini parkala' malaingkan aku na in nagpikil sa biya' ini, pasal ipakita' natu' in hangka jamaa natu'. Plus in bata' yaun imam natu' pa. Maimam natu' pa di ha amu ini pagsambahayang. Mura-murahan, iduwaa natu', dumayaw, success, makapas, makagraduate in amu ini anak niya yaun, duun mag-iskul sa Madinah Al-Munawwarah. In pag-iskulan niya manga 4 tahun siya, 5 tahun siya duun. In kada sambahayang duun, laung sin Rasulullah, 1,000 na sambahayang sa api-api. Kada waktu duun, 1,000 a waktu di ha api-api. Hambuuk a waktu ha Madinah magrib, na 1,000 na magrib ha api-api. Hambuuk 1,000 da pahala niya. Allahu Akbar, kabarakat sin hula. Ha? Kabarakat sin hula. Allahu Akbar. Okay. Bali manga tuwan, yari kitaniyu bihaun sa dunya, kailangan in kada isa katu'taniyu, ayuputun niya in sarili niya sa mahinang siya baraiman. Baraiman. In meaning sin baraiman, miyamagad sa daakan sin Allah, iban nakaingat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baraiman. Malaingkan na isab, ayaw niyu iga ha pikilan niyu apabila baraiman na kaw. Na kumugdan kaymu in tungga parkala'. Di' na kaw malintas. Ha lugay sin di' kaw matay, apabila kaw baraiman, na di' na kaw malintas ha tū parkala'. Di' natu' pikilun in nagsambahayang na kaw, way na dumatung kaymu karukaan. Di', di'. Di', di', di'. In nakabayta' sin Allah a parkala' a parasahan in nag-ibadat sa adlaw kiyamat. Bukun dunya. Bukun dunya. Tumtuma niyu tuud, ha. Kaw niya tu magkamali kitaniyu. Mayta' ini laung sin Ustadz Muslimin in apabila magsambahayang, sumannang in life niya dunya. Mayta' ini isab kahit isab tukaraman. Di', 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 di'. In bayta' sumannang adlaw kiyamat. Adlaw kiyamat. In dunya, awn yadtu, dihilan ka maniyu-tiyu parasahan, dihilan na isab kaw problema. Pasal amu na ini in situation sin dunya. Ya. Hangkan na kailangan tuud, in mu'min nagsasambahayang, di' siya ma-absent sa waktu. Katan-katan lecture present. Malunuk in pangatayan niya. Masub siya magbasa sa Qur'an. Masub siya magsunnat. Ready kaw karumatung kaymu in tungka sulag. Kaya dumatung kaymu in tungka sulag. Ikaw pa, in Nabi Muhammad, makusug tuud in relation niya pa Allah, masuk pa Allah. Unu ba in hinang sin Allah kaniya? Allahu Akbar. Maskin kulangan niya wayruun. Way siya nakakaun sa lamisahan. Wala'. Allahu Akbar. Sambil riwaya, way siya nakakaun sa kiyansuban. Allah, Allah, Allahu Akbar. In kamatauran na life niya, apabila maynaat, mangasubu sa manga asawa niya, awn duun painit, awn duun kapi, awn duun makaun, laung sin manga asawa niya, wala'. Na laung sin Rasulullah, puasa na aku. Duun na isab kiyawa' sin manga ulama. In pwede kaw magniyat sa puasa, sa maskin gimuwa' na in suga', basta way kaw nakakaun, pabila sunnat. Pabila sunnat. Okay, ah. In kailangan na siya, way pa gimuwa' in pagyar, magniyat kaw sa magpuasa kaw, Ramadan, paradu. Umika sunnat, pwede kaw magniyat, maskin yaun in suga'. Duun nila kiyawa', sa' in Nabi Muhammad, naglawag sa painit, kapi, biya' katu' kapi, iban pan, laung sin manga asawa niya, wala'. Na laung sin Rasulullah, na magsabar na aku, magpuasa na aku, biya' yan tu. Allahu Akbar. Na biya' na manga kausugan, apabila magbiya' in asawa, dupang kaw ini asawa, mayta' way kaw nagpirpir sa kapihan. Allahu Akbar. Sambil awn pa pakapin tapling. Na, Allahu Akbar. Yan in situation sin life sin Nabi Muhammad. Hangkan na, subay kitaniyu nagsambahayang, nag-ibadat, nagdungug sa lecture. Ready kaw, karumatung kaymu in tu kasulag. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', dumatung kaymu tu kasulag. One, amu laung sin bahasa Arab, ta'dib, disciplinary action. Laung sin sa pulis, disciplinary action. Mayta' yadtu? Wayruun perfect. Maski naglima waktu kaw, bukun kaw perfect. Allahu Akbar. Madtu kaw sa SM, madtu si Ustad Katibin sa SM, makakita' sa ledge. Na, aturun niya. Dusa na isab yadtu. Pag-uwi' niya pa bay, na laung sin Allah, painumun sa Nusip. Pasal nakahinang dusa. Painumun sa Nusip. Unu in Nusip yadtu? Dihilan problema maniyu-tiyu. Allah. Dihilan sakit maniyu-tiyu. Hangkan yadtu, in baraiman na nag-ibadat, nagsambahayang. Apabila awn dumatung kaymu a problema, ayaw ka tuud maghuna-huna sa, mayta' ini biyayni aku sin Allah. Nagsambahayang man aku, mayta' ini, ayaw, ayaw, ayaw. Di' dumatung kaymu yan, bukun ikaw in sabab. Allahu Akbar. Dumatung kaymu biya' yan. Lingkud kaw. Atura in kiyalabayan mu. Laung ni Ustad Katibin, nagpasyal aku kaina sa San Pedro. Naawn yadtu, malingkat tuud in legs niya, kuwan yadtu, dusa na. Hangkan yadtu laung sin Allah, pasal kalasahan ta kaw. Paurulun ta kaw sa Nusip, inum. Amu laung niya disciplinary action. Apabila ibiyadtu kaw sin Allah, kalasahan kaniya. Kalasahan kaniya, Allahu Akbar. Okay, apabila manusiya' maski unu in pagmaasiyat niya, magsambahayang, di' magsambahayang. Allahu Akbar. Palahubug. Way ra man. Laung sin Allah, di' ta kaw kalasahan. Di' ta kaw kalasahan. Bahala ka sa buhay mu. Ama sa anak, walillahil masalul a'la, kita' ba in ama apabila kalasahan in anak niya? In anak niya, dulung niya, awn laung niya, hinglun niya maniyu-tiyu. Daun pa hospital. Pasal kalasahan niya. Okay, dumikka in anak niya kari ini kalasahan, bulaug, jawla ka. Laung niya, "Mari, pamiyatay na kaw." Allahu Akbar. Kita' ba? Walillahil masalul a'la. Apabila in manusiya' kabaraiman, ibadat, jamaa, Allahu Akbar. Maglab la ilaha illa ikhlas. Apabila awn dumatung kaymu problema, parkala' sakit, pamilya mu, atawa medyo nalugi kaw sa usaha, ibayta' mu, "Alhamdulillah, ya Allah, kalasahan mu aku. Awn ba niyu-tiyu di' ku kaingatan na magkamaliku, na iyubatan mu magtuy. Alhamdulillah, ya Allah." Biya' diin kabayaan sin Allah. Hangkan na laung sin Rasulullah, "فإذا أحب الله عبدا ابتلاه." Apabila kalasahan na kaw sin Allah, na ready na kaw, kapirmaminti kaw paratungan sin Allah problema. Allahu Akbar. Pirmaminti. Allahu, awn yadtu di' kaniya painumun sa kapi. Awn yadtu amu ini manga maskin pliti niya, wala'. Awn yadtu di' makabayad sa ilaw. Malaingkan, oh, la ilaha illallah. Magsambahayang naman. Kalasahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ah? Unu in number one yadtu dumatung kaymu? Disciplinary action. In bahasa Arab niya, ta'dib. Kaya, mayta' yadtu? Ay, awn dusa mu maniyu-tiyu, di' mu kaingatan. Awn yadtu simud, awn yadtu mata, awn yadtu pikilan. Mari ku mabaya' in Allah, pasal kalasahan ka niya, di' siya mabaya' sa awn sakit mu. Pasal in dusa sakit. Na in Allah di' na kabayaan, kalasahan ta aku, di' ta aku kabayaan, unu in sakit. Ubatan ta aku magtuy. Okay, okay. So, arumatung kaymu. Way kaw nakarusa. Way kaw nakarusa. Allahu Akbar. Wala'. Maskin maniyu-tiyu, di' mu kaingatan, way kaw nakakita' sa legs, way kaw nakapamisyara, instead ikaw sambahayang, magsunat, mayta' di' dimatung in problema? In pag-approach mu na isab kaniya, test. In nauna yadtu, disciplinary action. Bihaun na isab ini, test. Supaya turun sin Allah, biya' diin in tibay mu. Biya' diin in tibay mu. Allahu Akbar. Ha? Pamarisa, pamasundalu, manusiya' pa manusiya', hangkan na magte-training yaun, palabayun sa masimpit. Di' pakaunun pila adlaw. Pasakatun sa manga mataas ha buda, panahun sa unu ba yan, amu ini manga mabugat. Unu yan tu? Supaya makita' in tibay niya. Apabila makita' in tibay niya, laung niya, "Okay na kaw, sundalu na kaw. Sundalu na kaw." Pasal nakita' in tibay niya. Ibiyan sin Allah Subhanahu, kita' ta kunu' laung niya pasal di' ma-late sa waktu, di' ma-absent sa waktu, testingan ta kunu' laung sin Allah in tibay niya. Allahu Akbar. Ha? Dihilan problema, tiyu'-tiyu'. Na, nagam-gimanap ka nagsunat. Allahu Akbar, laung sin Allah matibay. Okay, apabila tiyu'-tiyu' problema, laung niya humundug pa magsambahayang. Allahu Akbar. Ha, ma-absent na. Laung sin Allah way nakapas. Hati niya bukun matibay. Kailangan pa i-training, malugay. Allahu Akbar. Ha. Yan, in tawag duun, imtihan. Test. Allahu Akbar. Ha. Apabila in manusiya' ka makapas sa duwa yaun, disciplinary action, nakapas. Ha? Test, nakapas. Na sumunud laung sin Allah, ikram. Meaning sin ikram ini, maynu-maynu ka sa life mu. Pasal wala' mu iyangan-angan, dumatung kaymu. Allahu Akbar. Laung, in tawag duun, ikram. Wala' mu iyangan-angan. Wala' sa pikilan mu. Wala' sa pangatayan mu. Karayawan. Maynu-maynu kaw dumatung magtuy kaymu. Mayta' yadtu, Allahu Akbar. Mayta' yadtu dihilan niya aku sin. Mayta' yadtu nag-usaha aku sa in kapital ku. 1000 nahinang 5000. In tawag duun, ikram. Allahu Akbar. Hati niya, nakapas na kaw sa duwa yadtu. Nakapas na kaw sa disciplinary action. Nakapas na kaw sa test. Na laung sin Allah, subay dihilan na siya sa unu ba yan, amu ini biya' medalya. Medalya na, laung niya, ikram. Allahu Akbar. Na biya' ini in parkala' sin mu'min. Tumtum atu, di' kaw tuud maligtas sa tu ka parkala' yaun. Ha, apabila makapas kaw sa duwa yaun, di' pa ha dunya, pananamun na kaw sin Allah ha maniyu-tiyu parasahan. Mayta' yadtu bukun full. Di' irihil sin Allah. Tumtum ini na isab, ha. Di' irihil sin Allah sa ipun niya, kalasahan niya, in dunya. Di'. Di'. Allahu Akbar. Masipug in Allah dumihil sa ipun niya di ha dunya, sa dunya irihil niya para sa dunya. Mayta' yadtu? Unu in laung sin Rasulullah, in lanab sin dunya. Allahu Akbar. Dagat, ibutang mu duun ini, amu ini, tudlu mu ini, angkata, amu ini in lanab sin dunya. Laung sin Allah, amu na irihil ku sa ipun ku, biya' yan. Allahu Akbar. Di' pwede. Hangkan yadtu, awn riwaya hadis, naubus na sin Allah mag-declare makasurga' iban makanaraka. Ubus na. Manandaw na in manga tau surga' umatud, na makakita' sila sa area malingkat. Laung niya, "Ya Allah, please, pakadtu akal, pakadtu." Laung sin Allah, "Dani madtu." Manga manuk-manuk, bukun plane, manuk-manuk, in sakatan mu. Shh. Dumatung da duun in manga tau surga', parasahan. Huminang na isab in Allah sa area, mas marayaw duun. Ala, ya Allah, please. Last mangayu' duun. Last na last, ya Allah, di' kayu mangayu' duun. Na laung sin Aldani, madtu sila. Allahu Akbar. Pagdatung duun, huminang na isab in Allah sa mas marayaw duun. Laung niya, "Ya Allah, di' na kami mag-isab-isab mangayu' duun. Yan, last na, last." Dahun na madtu sin manga amu ini manga malaikat duun. Pagdatung duun, hipakita' sin Allah in lawang sin surga'. Lawang hadja sin surga', malawa' na in lanab sin area yadtu, kita' nila. Lawang hadja sin surga'. Laung niya, "Ya Allah, di' na kami mag-isab magpangayu' kaymu. Pakadtua kami ha lawang hadja sin surga'. Di' na kami sumud, lawang lang. Lawang lang." Na laung sin Allah, "Okay, lawang lang." Pagdatung pa lawang, yadtu na sila ha lawang. Na malanab in lawm. Lawm. Laung sin manga malaikat, laung sin manga tau surga', "Ya Allah, di' na kami sumud, ukabi lang. Ukabi lang, ya Allah, ya Allah, ukabi lang." Na ampa in Allah Subhanahu wa Ta'ala, bigyu magkatawa siya. Laung niya sa, "Anduy," laung niya, "sa ipun ku ini. Hati niya marayaw tuud sa, mabaya' tuud sa marayaw, ipun ku." Laung sin Allah, "Di' kamu mabaya' sa dihilan ta kamu sa area, abiyaan in lanab niya sa, in laggu' niya, pagpī na kamu sa country sa dunya." Country sa? Allahu Akbar. Na laung sin manga pakasud pa surga', "Ya Allah, okay, okay tuud, okay tuud yadtu. In aku laung niya biya' area sin Saudi. Aku laung niya biya' area sin Pilipinas." Gina-gina na. Laung sin Allah, "Di' kamu mabaya' sa dihilan ta kamu sa biya' dunya. Dunya, bukun na country." Laung sin manga tau surga', "Ha, ya Allah, kabayaan namu' tuud." Allahu Akbar. Mayta' di' kami mabaya' sa dunya? Laung sin Allah Ta'ala, "Makasipug kaku'," laung sin Allah, "dihilan ta kamu sa biya' luwag sin dunya. Dili. Dihilan ta kamu sa luwag sin area niyu. Sa times 10 in dunya. Times 10 in dunya." Allahu Akbar. Times 10 in dunya. Hangkan yadtu laung sin Rasulullah, in hambuuk manusiya' sa surga', in area niya, di' makaya latagun manaw sa 2,000 years. Hadis, 2,000 years, di' mu kaya panawun in area mu. Tau surga' di'. Na pila ra in area natu' di ha dunya, pamat piapi na, na pinakamalaggu', 100 square meter. In kamatauran, 60. Allahu Akbar. I-compare mu sa 2,000 years, a area mu, a hiput sin kalanaban, hiput sin katantan. Allahu Akbar. Di' makaya panawun. Awn pa laung sin Allah tiyatagama ku duun kaymu a sapa'. Lima ka sapa'. Anhar, sapa', tubig, honey, gatas, sapa' laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah in sapa' yaun, wayruun kanal. Bukun biya' dunya in sapa' awn kanal niya. May bangkiruhan awn kanal. Di', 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 di'. In sapa' sa surga' way kanal. Malaingkan di' kumanat. Dagan, hambuuk, di' magkanat. Ubus! In sapa' sa surga', ikaw in magkontrol. Allahu Akbar. Harap madtu sapa'. Na laung mu, "Shh! Kabayaan ku in honey yaun harap mari. Pasal duun aku mag-istabay." Na sumarap madtu in sapa'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ikaw in maghari-hari sa sapa' yaun. Kita' ku na, ayaw mu sa huna-huna in sapa' biya' laggu' sin bangkiruhan yaun. Ikaw in maghari-hari. Pama duun kaw sa mag-istambi pa turil, na laung mu sapa', harap mari. Na harap madtu kaymu. Allahu Akbar. Yan in surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ikaw amu lang yan laung sin Allah. In hinangun mu ha dunya duwa hambuuk lang. Hambuuk. Irihil ku na laung sin Allah kaymu yan. Magkagad kaw lang sa bichara ku laung sin Allah. Kagad kaw. Allahu Akbar. Ayaw kaw magpahumuting kāku' laung sin Allah. Magkahagad ka lang. Pagsiddik ka lang sa bichara ku laung sin Allah. Irihil ku na kaymu pirmi yan. Allahu Akbar. Ha? Bali, in-explain sin Allah mari kātu'niyu, in kahalan natu'. Pasal dihilan kitaniyu freedom, in malaikat wala'. In malaikat, in tawag kanila musayyar. In meaning sin musayyar ini, wala' dihilan freedom. Unu in daakan sin Allah, no complain. Ay, manga malaikat, kiraman katibin. Non-stop, di' magtug. Yari nagtutunggu. Allahu Akbar. Si Israfil, maglarak sa dunya. Bihaun yadtu na ha simud na in turutut. Upama kita hadja na mag-complain, gihapus na aku. Upama manusiya', siya wala'. Wala', Allahu Akbar. Laung niya musayyar. No complain, unu in kadaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kitaniyu, na malugay hadja in pagbasa sin imam, mag-complain na, magdupdup na. Mayta' ini, malugay laung niya, kaingatan laung niya, masakit in tuhud ku ini. Magdupdup na. Allahu Akbar. In malaikat, wayruun pagdupdup. Malaingkan, maskin magdupdup kitaniyu, na laung sin Allah, kalasahan ta kamu. Kalasahan ta kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in manga dalil na sa kalasahan kitaniyu sin Allah. Maka-lecture ku kaniyu. Ini, malaikat magsulat sa mangi'. In ini, malaikat magsulat sa marayaw. In ini, unfair. Di' mu pa mahinang ka maniyat mu. Laung niya, isulat, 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 isulat. Maniyat mu pa. In ini, nahinang mu na in mangi'. Laung sin ini, ayaw pa isulat. Tagaran natu' laung niya basi magsusun. Tunga' adlaw, basi magsusun tunga' adlaw. Laung niya, 6 saat, 6 oras. Basi magsusun pa. Allahu Akbar. Apabila magsusun, na laung sin ini, shh, ibugit mu in ballpen yan. Ayaw mu isulat. Apabila di' magsusun, na laung niya, isulat mu hambuuk lang. Hambuuk, Allahu Akbar. Yan in lasa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Malaingkan in kamatauran kātu'niyu, di' maingat lasahun. Di' maingat lasahun, Allahu Akbar. Ka, balikan ku. In kabayaan na sin Allah, ini pakawan niya di ha dunya, sumumba kitaniyu kaniya iban magkahagad. Period. Mayna dugaing. Apabila laung sin Allah, ka sumumba kaw kāku', magkahagad kaw kāku', aku in nagkukumpul sa rizki. Aku laung sin Allah in nagkukumpul sa rizki. Allahu Akbar. Na bihaun in kamatauran kātu'niyu, iyaapas niya in rizki, kiyalupahan in daakan kaniya. Allahu Akbar. Awn pa yan tuloy bagbag, magsambahayang man aku laung niya, mikan makakawa' na aku sa rizki. Na! Way akal niya manusiya'. Allahu Akbar. Ustadz, dumatung da sa ini pagsambahayang ku, apabila magluwag in rizki ku, makabak aku sa usaha maluwag, na magsambahayang na aku. Na. Yari isab gikuan mu in Allah, gitais mu. Ha? Sa' may rizki, rizki aku, ampa aku sumumba kaymu. Di' mu aku rizkihan, di' aku magsambahayang. Allahu Akbar. Baliktad. Sambahayang kaw muna, ampa kaw dihilan sin Allah sa kabayaan mu. Pag-ibadat kaw muna kāku' laung sin Allah. Ampa kaw dihilan sa, mataud didtu, فاذكروني أذكركم. Way niya, wayruun, أذكركم، اذكروني. Way niya, iyu na in tumtumun ta kamu. فاذكروني. Una kamu laung sin Allah, tumtuman niyu aku muna. Ampa ta kamu tumtumun. Allahu Akbar. Ha? In meaning niya, apabila in Allah karimu siya tumtumun, way na isab pag-asa mu tumtumun kaniya. Wala'. Kaya, yadtu. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ayat, وإن تبدوا خيرا أو تخفوه. Kamu laung sin Allah manga ipun ku sa dunya, manusiya'. Pasal in jin, out na in jin, pasal declare na sa mal'un. Kamu ra kuman manga manusiya' bihaun amu ini tiyutut, hati niya biya' diyatungan sin bichara ku laung sin Allah, kamu manga manusiya' lang. Kaya, na laung sin Allah, وإن تبدوا. Sibu' ra laung sin Allah in huminang kamu sa marayaw matampal. Atawa huminang kamu sa marayaw matapuk. Ini laung sin Allah katan-katan on record kāku'. Meaning niya, sibu' ra in matampal in pagmaasiyat niyu. Atawa matapuk in pagmaksiyat niyu, ayaw kamu masusa laung sin Allah ka on record. Amura yadtu message ku sa dihilan ta kamu sa pahala. Ya. وإن تبدوا, apabila laung sin Allah huminang kamu sa marayaw, matampal. تبدوا. Bali discuss sin manga ulama duun. Unu ba in kahinang sa marayaw, matampal atawa matapuk? Pasal ini bayta' sin Allah, apabila itampal niyu. Ubus, in hadis niya isab, namayta', sa hisiyu-siyu in manaraka, sa dumihil in right, di' kaingatan sin left. Na laung sin Rasul, patut kaniya ipasilungun sa adlaw kiyamat. Allah. Ubus in Qur'an, itampal. Unu na isab hinangun natu' duun? In hadis, in marayaw, hinang marayaw, matapuk. Qur'an, laung niya, itampal niyu. Okay, ah? Bali, in sila duwa yaun, purus marayaw. Apabila in hinang mu marayaw, ka mas makarihil karayawan in itampal, ka supaya kaw kasinguran, go. Ya. Sawpama in manga tau sa kawman ka di' magsakat. Di' mahilig magsakat. Ubus, ikaw, ipag-announce, bihaun magsakat aku. In kahanda' mu, supaya sila maunu ba yan, makasingud, hati niya biya' madani. Kaya, na laung sin agama Islam, mas marayaw itampal mu. Mas marayaw, itampal mu. Apabila biya' yadtu in kahanda'. Kaya, okay, apabila bukun biya' yadtu in kahanda', in labi marayaw, itapuk mu. Itapuk mu laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaya, hangkan na in ayat, وإن تبدوا خيرا. Apabila laung sin Allah ka maghinang kamu sa marayaw matampal, أو تخفوه, atawa itapuk niyu hinang marayaw, na in katan-katan laung sin Allah yan, way lintas niya. On record katan yaun. Ayaw kamu masusa maya kalupahan atawa malawa', di', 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 di'. On record laung sin Allah. On record laung sin Allah. Okay, ah. Hati niya makadihil katu'niyu kana, maskin maniyutiyu marayaw, di' kitaniyu maghuna-huna sa malawa' yan, di', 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 di'. Sunnat tahiyatul masjid, atawa sunnatul wudu, ini yan manga asibi. Malaingkan, ayaw kaw masusa. Di' yan malawa' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, di' yan malawa'. Dumihil ka sa piso, dumihil ka 100, tiyatapuk mu. Laung sin Allah, on record. On record, laung sin Allah Subhanahu. Ayaw kaw masusa. On record yan. Kaya, na. أو تعفوا عن سوء. Atawa pasinsiyahun mu in nakasala kaymu. Dakula' na isab parkala' ini. Nakasala kaymu, ubus, di' kaw mamaus, in itu, isambung mu kaniya, pasinsiya. Laung sin Allah, أو تعفوا عن سوء. Pasinsiyahun mu in nakasala kaymu. Kaya, ya laung sin Allah, in katan-katan yan, dakula' parkala' kāku' laung sin Allah. Dakula' parkala'. Kaya, bali, naka-lecture ku kaniyu limabay, in pagpasinsiya duwa ka parkala'. Awn dakula' in pahala', awn tiyu'-tiyu' in pahala' niya. Magpasinsiya kaw sa nakasala kaymu, sa kaya mu siya bausan. Kaya mu. Allahu Akbar. Mataud pamilya mu, mataud titibakan mu, nakasala kaymu, laung mu pasinsiya lang. Maapun ta kaw. Dakula' pahala'. Pwede yadtu. Ay, kaya mu siya bausan. Sarundun, kaya mu. Malaingkan, na kaya mu in sarili mu sa, yugugan mu. Dakula' pahala'. Hangkan na, way na umatu pa Allah in kapasinsiya niya. Pasal in Allah, landu' in pasinsiya niya, malaingkan, landu' na isab in kakaya niya mamaus kaymu. Kaniya in control, kaniya in power, malaingkan laung niya, maap na, problema, Allahu Akbar. Ha? In kulang in pahala niya, magmaap, wayruun kusug. Maapun ta kaw, pasal way da isab kusug niya. Mamaus sila isab makakayan, laung niya maapun na lang. Na way. Hati niya, mababa' in pahala niya pasal nagmaap kaw, pasal way na isab kaus mu. Allahu Akbar. In dakula' in pahala pagmaap, maapun mu in tau malama, ikaw makusug kaw. Pasal meaning niya, saruun-duun da kaymu siya puhingaun. Ha? Way sagabal. Malaingkan na kaya mu in sarili mu sa lawm mu. Relax. In subilian niya na malama, way kaus niya. Hati niya biya' na narugtul in kaniya kapatut, laung niya, "Pasensya na lang." Mayta' yadtu, way da isab kusug niya. Awn da isab pahala, malaingkan di' umatu sa pahala sin taga kusug yadtu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ha? فإن الله كان عفوا قديرا. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mari pa dunya, mari pa adlaw qiyamah, maampun. Malaingkan bukun meaning sin pag-ampun niya in wayruun kusug niya. Qadir, kaya niya saruun-duun patayun kaw. Kaya niya saruun-duun bausan kaw. Malaingkan laung sin Allah, in aku laung sin Allah, magmaap aku. Maap aku, dakula' parakala' pagmaap ini, ya, tumtuma niyu, biya' naka-lecture ku kaniyu. Hambuuk amu ini manusiya' miyatay. Pagkamatay niya, iyasubu siya, "Unu in hinang mu marayaw?" Laung niya, "Wala'. Bukun mataud in sambahayang ku, iban sadaka bukun da biya' diin." Na laung, "Unu in hinang mu?" Laung niya, "In hinang ku sa dunya magpautang." Malaingkan bukun five, six. Magpautang hinang niya, magpautang, magpaluwag. Hinang ku laung niya, apabila dumatung in janji' sin utang, kadtuun ku. Apabila mamung, wala' pa. Na laung niya, "Okay lang, sunud tahun na, sunud bulan na isab." Allahu Akbar, pasensya lang. Ya, amu na kunu' hinang ku laung niya. Magpautang, o mika dumatung in janji' kawala', na okay lang ma. Tagadan na isab. Ha, bukun biya' ini magpautang, kari makabayad, na laung niya, tubu na isab laung niya. Subay tubu na isab laung niya. Hati niya bukun nakaluwag in nangutang agam nalublub. Allahu Akbar. Pinakamalummi' ha usaha babaw sin dunya in biya' laung niya riba. Bukun kaw nakatabang sa taymanghud mu, ka nakalublub kaw sa taymanghud mu. Pila-pila sa manga kabariyu-bariyuan ini nakawa' in lupa', nakawa' in bay, sa' in utang niya 5,000. Nag-abroad in anak niya 10,000. Pag-uwi' sin anak niya, 5 years, 10 years, nalawa' na in lupa' 1 hectare, nakawa' sin 10,000. Mayta' yadtu, nagpangkat na in anak. Apabila ikaw tuwang kabiyati usaha mu, tagari na in tiyan mu biya' bud sa adlaw qiyamah. Biya' bud. Allahu Akbar. Apabila makatindug, maligad pasal di' makabalance ka, malaggu' in tiyan. Ikaruwa pa laung sin Rasulullah, awn makita' niyu abnormal sa adlaw qiyamah yan. Abnormal. Magbichara, magkuan, abnormal, biya' diya dunya. Apabila makakita' kamu sa abnormal sa adlaw qiyamah, mag five, six. Allahu Akbar. إن الله كان عفوا قديرا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, masi-masi ra man siya mahilig magmaap. Malaingkan bukun in meaning sin pagmaap niya, di' kaniya kaya. Kaya kaniya. Kaya kaniya, Allahu Akbar. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Kaya kaniya. Malaingkan pasal sin luwag, sin amu ini, ulung niya katu'taniyu, na maapun kitaniyu. Kaw di' implement sin Allah in pagmaap niya katu'taniyu, naubus na kitaniyu miyatay. Naubus na kitaniyu miyatay sa pagtaud sin, kataud sin kasu natu'. Mataud in kasu natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uga na pasal in Allah, mapasensya magmaap, yari pa kitaniyu nabuhi'. Dihirihilan kitaniyu chance supaya makapagtawbat. Ha? Hangkan na, in manusiya' apabila di' makatumtum pa Allah, na di' magpak in abnormal niya. Di' magpak. Apabila in manusiya' kari sumugud pa Allah, di' magpak da isab in abnormal niya. Mayta' yadtu? Yaun ku dirihilan sin Allah sa hangin. Karayaw sin utuk, karayaw sin mata, pagkaun, katan-katan, asawa, pamilya, yaun katan kaymu. Mayta' yadtu di' kaw magkakacarakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kaw makatumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na yan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, in katan-katan kitaniyu, in shortcut sin ayat ini, na amuna ini hadis sin Nabi Muhammad, والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Apabila maniyat mu atawa maangan-angan mu, mapanganduy mu in kalasahan ka sin Allah, na laung sin Allah, lasahi mu na, lasaha mu na in taymanghud mu. Upama laung sin Allah ka mapangarap mu in kalasahan ta kaw, na ipakita' mu muna kāku' in kalasahan mu in taymanghud mu. Allahu Akbar. Apabila laung sin Allah ka magkailangan ka sa tabang ku, ipakita' mu muna kāku' laung sin Allah, in manabang ku sa taymanghud mu. Hadis yan, ha? Apabila laung sin Allah ka kailangan mu in tabang ku, na maluhay tuud, ipakita' mu muna kāku' in masub ku manabang sa taymanghud mu. Tabangun ta kaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis katan, والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Laung sin Rasulullah na isab, من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Hisiyu-siyu in manusiya', amu ini, lumamud atawa magkarukaan siya sa karukaan sin taymanghud niya. Masusa siya sa kasusahan sin taymanghud niya. Na laung sin Allah, apabila kaw masusa, tabangun ta kaw. Tabangun ta kaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na biya' ini kaytabu kātu'niyu. Wayruun kananaman natu' tabang sin Allah. Mayta', ay makasarili. Bahala na kaw duun matay. Way pakialam sa aku mabuhi'. Way tabang sin Allah Ta'ala. Pasal duun ini connect sin Allah tabang niya iban ulung niya sa taymanghud mu. Apabila tabangun mu in taymanghud mu, na laung sin Allah, biya' da isab piyugus mu aku, tabangun ta kaw. Allahu Akbar. Na biya' ha yan sikretu sin tabangun ka sin Allah. Tabangun mu na in taymanghud mu, manga kataw-taymanghuran Islam, sa amu ini manga problema niya. Ya, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.